allwch chi wneud heddi I ofalu eich iechyd chi? Wel, beth am I chi ymuno I fewn yn y sesiwn ffitrwydd gyda fi? Nawr ni yn mynd I fod yn gweithio y corff I gyd, felly gobeithio'ch bod chi'n barod I fynd, a gobeithio bod gwên bach ar eich gwynebau chi hefyd. Nawr, y symudiad bach cyntaf ni'n mynd I wneud mwyn cael gweithio cefen y coesau yw, fi moyn I chi ddod a'ch trad chi ar led fel y fath o siap triongl, dwylo tu ôl y clustau a fi moyn chi cadw'r ddwy benelyn am nôl, ac yna fi moyn I chi gwneud I fath o karate chop yn y gliniau iawn, fel bod chi'n dod drostodd, cefen syth, coesau syth, a nôl I fyny. Felly mae'n bwysig I gadw'r cefen yn syth yr holl ffordd trwyddo. 12 o'r hand, 3, 2, 1. 1, a nôl I fyny. 2, a nôl I fyny. 2 am chi. Nawr cofiwch bod e'n bwysig bod chi'n cadw'r coesau yna yn nice ac yn syth, fel eich bod chi'n cael siawns I weithio yr hamstrings, iawn? Rhif 6. Chi bron o fod yna, cadwch I fynd, ni dros hanner ffordd. Cofiwch I gadw'r ddwy benelyn yna nôl allan yr ffordd. 4 bach olaf, dim rhy gyflym, cadwch y tempo I fynd. 2 bach olaf, ac 1 bach arall am look. 12, hyfryd, 2 am chi. Nawr, y symudiad bach nesaf ni'n wneud, mwyn I ni cael gweithio eto y gliniau a'r bola, fi moyn chi roi 1 trod mlaen ac 1 trod nôl, fel rhyw fath o sharp lunge. Fi moyn chi roi y breichiau allan ac yna chi'n mynd I ddod ar gos drwyddo ac yna nôl I lawr. Felly chi'n codi'r gos, chi'n dod o fe tuag at eich dwylo chi a ni'n gwneud 6 o'r rhain yn gwynebu ffordd yma. 3, 2, 1. Felly gwylio'r cydbwysedd. Gwnewch yn siŵr bod chi'n cadw y stymog yn nice ac yn dyn, fel bod ni ddim yn cwmpo drosto. Iawn, ni ddim yn moyn unrhyw damweiniau. Ac 1 bach olaf, 6. Nawr fi moyn chi'n gwneud gwmws yr un peth i'r ochr arall. 1 cos mlaen, 1 cos nôl. Breichiau allan, bant yn 1. Nôl. 2. Na fe, dod â'r coesau lan mor uchel ych chi'n gallu. Gret, 5, 1 bach olaf, 6, 2 am chi. Nawr ni'n mynd I symud mlaen I cael gweithio y pecs, felly blaen y corff. Felly trad yr led, fel bod ni'n sefyll yn gadarn, gyddyrnau I fyny, a fi moyn chi'n mynd mlaen, nôl, mlaen, nôl. Nawr ni ddim yn moyn bod ni'n lliba, iawn. Fi moyn bod chi'n defnyddio wir pwer tu ôl y brych yna, iawn. 12 o'r hand, 3, 2, 1, 1, nôl, 2, 3, 4, na chi, cadwch yn is y paralel gyda'r llawr, 8, pwer, pwer, 10, 2 bach olaf, 12, 2 am chi. A nawr am y symudiad bach olaf, ni'n mynd I redeg ar y smotyn. Felly mae hwn yn siawns bach jyst I cael siglo'r egni na bant, codi cured y galon fel bod ni'n nice ac yn gynnes, iawn. Felly ni'n mynd I redeg ar y smotyn am 20 eiliad. 3, 2, 1 a bant yn 1. Felly dim dod â'r pengliniau lan yn rhy uchel, dim mynd â'r trad yn rhy bell nôl, defnyddio'r brych yna fel bod digon o momentum tu ôl I ni, a cadwch I fynd 8 eiliad bach olaf, 5, 4, 3, 2, 1. Hanna fi wedi blino'n siwps. Diolch yn fawr iawn I chi am ymuno I fewn yn y sesiwn ffitrwydd. Gobeithio gweld chi tro nesaf. Hwyl am y tro.